Dźwig. Witam serdecznie jeszcze raz. To jest pierwsze podejście. Witam serdecznie oglądających na żywo na Hitboxie, czat, który mi pomaga. Witam bardzo serdecznie wszystkich oglądających na YouTubie, którzy się ze mnie śmieją i mówią, że swojego auta by mi nie oddali. Ja jestem Niklas, to jest Car Simulator Mechanic 2015 i będę teraz naprawiał kolejne auto. Dobra. Jak widać, z góry widać, że jedną z głównych wad tego auta jest kolor. Kolor, który jest najdelikatniej rzecz ujmując gówniany. Żadny, szpetny, łożkliwy maraz. I felem ozmaraszony, ale dobra, po kolei. Sprawdzamy, jak to wygląda. Czy w środku nie narzygane? Nie, nie narzygane. Żaba, dokładnie. No nawet spoko. Siedna się. Fajnie, a do zadka? Ej, na zadku nie idzie siednąć. Brum, bum, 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 bum. Lusterka, lusterka pic na wodę. Dobra. Teraz, moi drodzy, co tu trzeba zrobić? O, to będzie łatwiutkie. Napinacz paska, pasek rozrządu, pompa wody. Dobra. Słuchajcie, napinacz paska, mam przeczucie graniczące z pewnością, że to będzie Rhein. I no teraz co to będzie? Co to będzie? Bo tutaj do mnie to wszystko wygląda na dość zdupione. A może to nie tu? To jest to, o! To jest to, nie? Nie, pompa wody. Napinacz paska, jest. Dobra. Wydupczamy. Spoko. Teraz co jest? Napinacz paska, pasek cały, dobra. Pasek rozrządu. Trzeba zdjąć osłonę rozrządu, żeby do paska dojść? Czy gdzie jest pasek? To jest pasek klinowy, a... typu A, typu B. Czyli... Czekajcie. Paski trzeba zdjąć, tak? Klinowy do alternatora. Czyli klinowego nie trzeba. No dobra. Czyli trzeba, ale musimy się dostać do... Kurde, opóźnienie na czacie i ja nie wiem, nie można mi na czacie pisać tak, nie. Bo to jest idiotyzm. Ja się nie połapię w tym. To jest zdupione przecież. Czy to trzeba wymienić? No pompa wody, no trzeba, no. Tak trzeba wydupczyć Trzeba wszystko wydupić. To wszystko zdjąć, żeby... no. Dobra. I teraz jeszcze potrzebujemy pasek... Co to było? Pasek rozrządu. Aha! To jest ja mogę sobie to zaznaczyć i to mi będzie pokazywać. Dobra, tylko do tego trzeba się teraz dostać, bo to jest w środku. Czyli musimy to wszystko wydupczyć stąd. Dobra. Okej. Spoko oko. Lubię tą grę, powiem wam. Lubię, ona jest taka... bardzo taka spokojna, relaksująca, nie ma spiny. To nie jest H1, że ręce się pocą jak głupie. Tak sobie odpalasz na luziku. Pyk, pyk, pyk. Rozmontowujesz, śrubeczki się ładnie kręcą. Ładna grafika. Bicik leci. Można się nauczyć czegoś o aucie. Super sprawa generalnie. Bardzo fajne. Dobra. Wszystko już mamy. No to teraz co? Zawieramy dźwierza do porządku i trzeba kupić części.
Tu mamy wszystko to wymontowane. Dobra. Teraz gdzie się kupywało? Na kompie. Ja potrzebowałem tak. Pasek rozrządu. A sprawdźmy tak. Ach, nie idzie. Pasek rozrządu to ten, nie? Potwierdźcie to, ten czy nie ten? No kurde, nie wiem. Jaki ten leci? To ten, to bierzemy. Dobra, co tam było dalej jeszcze, pamiętacie? Jak ja zapytałem, pamiętacie? Co to za akcent w zdaniu? Pasek był... Pompa wody. Dokładnie. Ale... Kufa, ale która? Są 4 pompy do wody. R4, ja? Dobra. I jeszcze było potrzebne napinacz. Napinacz paska. No i wszystko. No i dobra. No i Bella. No i montujemy. Pyk, nowy paseczek. Pyk. Szkoda, że na przykład nie można sobie tu zatrudnić jakiegoś dupera, żeby łaził. No i bez podnośnika nawet, pięknie. Nie trzeba się straszyć podnośnikiem zaś. Ej, ale... Czemu jest taka pompa zdupiona? Ej, nie, zaraz. Nie kupiłem tej pompy? What? Zaraz. Ej, nie mam jej. Musi być brzdęk jak kupisz, czyli nie kupiłem pompy w końcu, jaki fail. Pompa. Aha! Dobra. Ceski błąd. Teraz wszystko jest elegancko. Nie, co ja robię? Nie chcę. Tryb montażu, dobra. O! Pyk, nowiuśka pompa. Piękna, błyszcząca. Dobra. Spoko oko. Ciap, ciap, ciap. Ciap, ciap, ciap. Dobra. Paseczek klinowy, pyk. Napinaczek paska, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No i wszystko zrobione. Zakończ zlecenie. Jednak nie. Trochę fail. A! Tu... Nieźle. Nieźle. Oddał auto i by pojechali i się zabili. Ale by było. Dobra. Zaraz, gdzie ja to robiłem? No i pięknie. Proszę, jedno autko zrobione, ale to poszło dosłownie w momencie, także myślę, że machnemy sobie jeszcze jakieś jedne. Także możecie być ze mnie dumni, moje drugie auto. Kto na YouTubie, łapka w górę. Dobra. Rozrząd w Royale Bianco. Silnik wydaje dziwne dźwięki. Dobra, to bierzemy to. To auto już było robione, ale niestety mało expa. Dobra. Zabytkowe podstaw, no ale nie mogę, mam tylko takie.
Bo na razie mam za mało expa. Nie wiem, wziąć to auto, co już było, ale inna usterka. To jest ten potwór. Ej. Jakim cudem to są te same rzeczy dokładnie? What? Czemu tak to jest? Lol, dziwne. Ale dobra, zrobimy. Wszystko zrobimy. To trzeba jeszcze zdjąć. Klient bił na zmianę. No ja. Czyli praca... Żadna praca... Żaden rozrząd nie hańbi. Dobra. Pyk, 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 pyk. Na szybkości. Muzyka leci dosłownie jak z teledyska z MTV. W ogóle Dawid Bąkol kiedyś miał coś takiego, że on tą śrubkę odkręcał, a ona zamiast się wykręcić, to ona jakoś tak mu zaczęła spinować. Dziwne rzeczy, jak z opętana. Szalona śrubka to się bodaj nazywało. Dobra. No to co, to wszystko zdjęte chyba już jest, nie? Jaka muzyka, ej, poważnie. No dobra. O, będzie drop. Aż mnie targo, dobra. Pompa R4. Napinacz. I co? Pasek rozrzadu. Ja, trzeba wpisać idealnie. Dobra. Bella. Teraz tak, pyk paseczek. Pyk osłonkę. Pyk, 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 pyk. Dobra. Ciap pompę. Dobra. Co tutaj jeszcze trzeba zrobić? Tutaj. Koło pyk. Rolkę pyk. Dobra. Paseczek pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Napinacz nowiutki. Zrobione! Proszę. A? I co? Teraz to mogę robić normalnie. Można jeszcze z czystym sumieniem. Można machnąć jeszcze przynajmniej jeden. Normalnie jestem zawodowcem. Eksprośnie. Dobra. Mamy tutaj co? Silnik dziwny. Ciężko sterować autem. A jaki tutaj mamy Castor Earthquake Rex. Dobra. Przyjmujemy to zlecenie. Tu będziemy musieli chyba wdupić na podnośnik go. Także będzie akcja, proszę państwa. Mój Żyd na patyku już się cały cieszy. O, jaki żadny, oje. Drążek kierowniczy, aha. Dobra, gdzie tego szukać? Od silnika, czy jak? Bo tam nie idzie nic. Chyba od... nie wiem, albo... nie, trzeba go wdupić na tego? Trzeba go wdupić na... Czyli trzeba go wdupić na łonego. Dobra. Pyk na podnośnik. I jedzie.
Okej. Zaraz zobaczymy. Ja sobie to w ogóle zaznaczę. Oj, jest, proszę. I jest nasz pieron. Tylko ja sobie źle... bo trzeba na koło wejść. O! No i Bella. Dobra, trzeba wypipczyć. Aha. Całe koło musimy raus. Dobra. Tarczę też trzeba zdjąć. A nie, nie trzeba. Dobra, pyk, pyk. No i tyle, i co? Ja bym tu jeszcze wymienił parę części, bo stabilizator też zdupiony, ale chcą tyle, to wymienimy tyle, no. Nie ma co się przed orkiestrę papierować. Wiadomo. Dobra, i to był... jak to było? Bo już zapomniałem. To był drążek kierowniczy. Drążek kierowniczy. Proszę. Nówka sztuka. Pyk nowiutki. Pyk. Pyk, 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 pyk. Felga, pyk. Ale by było na przykład, jakby były jakieś wyzwania i by się robiło na czas na przykład. Nie zdążyłeś, to nie wiem, to wybucha cały zakład, albo że przychodzi gościu i ci celuje pistoletem w głowę i ci każe robić, bo jak mu nie zrobisz, to coś nie wiem, żona do szpitala mu nie dojedzie, coś takiego. Ale by było. Dobra, wszystko zamontowane chyba... Looks like... 3 autka. No to może na dobry koniec jeszcze jedno. Ja w ogóle nie wierzę, jak ja wtedy robiłem, pierwszy odcinek to ja 4 godziny, 40 minut jedno auto robiłem. Ciężko jest, silnik wydaje dziwne dźwięki. A, zrobimy to. Na testy sprawności. Sprawdzimy. Aha, tak, bo testów jeszcze żeśmy nie robili. To jest zaś taki rzadziol. Dobra. Lakiernia to nie. Ścieżka diagnostyczna. To ja nie mogę tego jeszcze robić. To jest dużo doświadczenia. Dobra. Co tu trzeba machnąć zaś? Przekładnia kierownicza. Okej. Czyli trzeba go wdupić zaś na podnośnik. A! Co ja robię? Madre de Dios. Do wierchu. Dobra, i to też będzie pewnie gdzieś... No i jest, proszę. Ło, ale trzeba będzie zdemontować dużo rzeczy. Trzeba będzie całe koła wydupić oba. To już wiem. Dobra, pyk, pyk, pyk. Jedno starczy? Zobaczymy. To trzeba zdjąć. Stabilizator. Czyli jeszcze z tej strony. Muszę się przełączyć na drugie koło. Dobra. Pyk, pyk. Nie trzeba... Aha! Bo mi się to Dobra. Wymienimy. A, tu tego. Pyk.
No i co? No i trzeba ściągnąć łącznik stabilizatora. Co mi dupcycie, że nie? No! I teraz dopiero pyk, pyk, pyk. No a nie, nie trzeba tego ściągać, nie trzeba tego ściągać. Kto to mówił? Chomik. No i co? No i co? Łyso ci? Łysy chomik? No. Teraz, zaś zapomniałem co to było. To był przekładnia kierownicza. Była. Pyży, eky, ły, a, dy, ni, a, ky, i, ery, owy, ny, i, czy, a. Witaj, Sawyer, witaj, witaj. Coś źle wpisałem? Pyży, eky, ły, a, dy, ny, i, a. Jest. Pyk, pyk. 800 cebularów za przekładnię. Rozbój. Rozbój w biały dzień. Dobra. Teraz montażyk. Pyk. Nowiutka, elegancka. Dobra. Wszystko teraz ładnie zamontujemy. Elegantnie. Moi państwo, nie ma lipy. Ciap. Stabilizatora łącznik. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Koło. Ciap. Zgrzyb, zgrzyb, zgrzyb. No i jest. Dobra, tutaj to tyle. Teraz z tej strony. Co tutaj musimy? Tutaj drążek kierowniczy. Ja się normalnie tyle dowiem tutaj o budowie auta, jak się nigdy w życiu nie wiedziałem jeszcze. To jest bardzo dobra gra dla mnie, bo ma dla mnie potężny aspekt edukacyjny. Koło dokręcamy kluczem dynamometrycznym. Będę pamiętał. I co, i wszystko? Za 1600, proszę państwa. No, to było piękne zlecenie, także już nie przesadzajmy, żeby maszyna losująca nie wybuchła. To by było na ten czas tyle naprawiania aut. Jeżeli się komuś podobało, oczywiście zachęcam, łapka do góry, etc. I myślę, że będziemy się jeszcze widzieć w naprawiankach, bo mi się podoba i się uczę, także